Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík March 2017 buidbaror hóbor. Añí Ruazmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Mongdur uttore Satkainna farar mazé acanakor mazé oin dóriyaré Ruáingar gór adde mal doulot bicí furiyaré nuksan ói giyégói. Mongdur uttore Ayussor adde Dummair mazé farar zimmadar óisoroma ókkolé Ruáinga ókkolóre kosúri sára beca bicí duk der. Bormar hókumotor siniyar ofisar ezzone elan niyalaiyé Mongdur mazé militariye Ruáinga ókkolóre zulum nógoré buliyaré. Mongdur uttore Ruáinga ókkolóre zulum goijjé dé hín saibálla buliyaré Howlanor embasi adde aró tin zon sáñti loiyaré Mongdur uttore Guzibilor mazé zaiyaré Ruáingar hálot ókkol saiyé goi dé yían zana giyé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Giyé dé hailla Mongdur uttore 1 baze 15 minitor mazé acanakor mazé oin dóriyaré Ruáingar añcthowan gór, sairgán gorur ura, yá bade uggúa sóol, aró mal doulot ókkol furiyaré beca bicí dhoóñr nuksan óiye. Yá bade oin dóriyaré Ruáingar gór mal doulot furi zaigói bade negasong aiyaré Ruáinga ókkolóre sáik goijjé, sáik gorí bade ehón foijjonto Nemrer mazé tinnúa Ruáinga maiyafuain nigiyé dé yían zana giyé. Yá bade ítarar hálot hoddúr dé yían ehón foijjonto pakka gorí zana noza. Ar ze oinnín dóijje foila cúrur mazé Moulovi Cómcu íbar górottú oin dóijje dé yíano zana giyé. Ar baki ziín añctho zonor gór fúijje híin óilde ek lomborot Moulovi Cómcu, Bodi Alom, Zaid Husin, Moulovi Ezar, Moulovi Nur Muhammod, Cáhjahan, Háfez Nur Alom, Soiyod Alom, ítarar gór fúijje dé. Yá bade Ruáinga ókkolóttu edún mali luksan ói bade yó ehón hókumote sáik gorédde yíanolla Ruáinga ókkol beca bicí dhoradde yíano farattú zanaiyé. Mongdur uttore Dummair uggúa 2 lomboror Tawang Kem farar zimmadar, zibár nam Furuk, bafor nam Abdussalam, íbaye ehón Ruáinga ókkolóre óiyan óiyan lagai di di ar edda hottú thiañ loiyaré surar héndilla ódode Ayussoror Uggada Salamotulla, ítara dunúzon ricta hísafe eganaiyó. Yá bade zibá Ayussoror óiccoromu Salamotulla asé híbaye Ruáinga ókkolóre honó bisaror mamala ekkán nizor hañsé foóñiccé dé óile duní torfóttu thiañ loi bade honó bisar gorí nodé endilla hámica ekkán ekkán zulum Ruáinga koumoré gorát asé. Endilla zibá Dummair 2 lomboror Tawang Kem Furuk asé híbaye hotúdin age héndilla óiyan óiyan Ruáinga ókkolóre lagai diyaré bon goráiye, zeçé oinno bordac gorí nofaré dé nizor koumoré zulum gorédde héndilla uggúa maincé hodún manúicoré súraiyaré loiyé, ziyánolla arekbar zibá militari theramu asé híbaré zaiyaré Furuke añí ziín lagai dirín beci issá hóraf manúic, héndilla manúicoré uzzon súraiyaré lizargói, hén hoiyaré aró uzan. Ze manúiccúne nizor mozlum koumoré zulum gorédde yían bordac gorí nofariyaré nizor fucá horí hóssa goríyaré zulumottú basailor, héndilla manúicolla yó aró ehón bicí bót diyaré lagai diyaré zulumot felaibálla kucíc gorédde yían zana giyé. Yá bade aró nizor ekkán bizines banaiyé dé manúic ókkolóre lagai de, yá bade ar edda hottú manúic ínoré súrai ane, zeçé 2 lak thiañ, 3 lak thiañ loiyaré bade hókumotor ofisar ókkolóre kessú di baki thiañ nize híyan bizines banaiyé dé héndilla goríyaré thiañ háfele, héndilla hámica Ruáinga koumoré zulum gorát asé buliyaré elakar maincé zanaiyé. Bormar militari siniyar ofisar ezzon, zar nam Mintu U, híte yar agottú ekkán militari torfóttu elan niyalail Mongdur mazé militari ókkole maincóre zulum goijjé hoódde, híin zodi aré takid gorí faiyé dé óile hítararé sokto sáza diyum hén hoiyaré elan niyalail. Ehón arekbar Mintu U militari ezzon ofisare arekbar elan diyan niyalaiyé híyanor mazé boyan goijjé dé, ziín zulum goijjé buli hoór, maiyafuain ókkolóre rep goijjé buli hoór, híin añára nófai takid gorí baade, ze militari ókkol ehón Mongdur mazé asé, añára iín raikkí dé, ehón foijjonto arek mottó lorai óibo dé, híyan añáráttu hóuf asé, ziyánolla zana asé dé, añára militari híin nuanídde. Ehón mogor ziín nemre cénleng gorédde asé, híin nái, híin nogorér, híin tíya gorá félaiyé, hén hoiyaré elan ekkán niyalaiyé, ziyán Ze koumolla elan hían niyalaiye, koum hínottú suk nái, hano nái, zubano nái, hé honó kissú hoi no fare, zendilla mone hoó héndilla añára goijjúm hén hoiyaré, héndilla ettorfiya hoiyaré elan hían tará niyalaiye bóliyaré Ruáingga ókkole antas gorér. Giyé dé hailla Mongdur uttore Gouzibilor mazé acanakor mazé Houlanor embasi ar híya bade aró tinzon sáñti loiyaré uggúa delegation giyé zibá Ruáingga ókkolor fara ókkolor mazé zaiyaré Ruáinggar hálot ókkol fusár goijjé. Yá bade Ruáingga ókkole foóila siní no faijjíl, ammotto siní faijjé dé híin Houlanottú giyé dé hían. Yá bade ze Ruáingga ókkolottú hotábattára fusár loiyé, ar zendilla hálot ókkol Bormá gobormentor militari ókkole zulúm goijjé, iín beggúlun zar sáñte zendilla zulúm óiye, héndilla zulúm ókkol hítararé etminanor sáñte buzáiye. Yá bade ekkán bicí dhoóñr afsús ókkol Ruáingga ókkolor muúntu ítara goijjé, ze zulúm ókkol Ruáingga ókkolore goijjé, iín fúni baade, iín dekí baade, ziyán taráre hóusla diya forer, héndilla bicí dhoóñr ekkán hóusla diyé, ziyánolla yar agottú zedún héndilla komicon ókkol ar héndilla manúic ókkole zaiyaré Ruáingga koumor hálot ókkol saiyé dé héçe bútore giyé dé hailla zibá komicon aiccé híbaye bicí cúndor goríyaré saiyé ar bicí cúndor goríyaré fusár loiyé dé hían Ruáingga ókkole zanaiyé. Yá bade aró becá bicí afsús goijjé dé yíano hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.